Ai, Bittori, entera usara zelako disgustua. Bai, Mila, entera unaiz. Juanitizoneko Pedro Miguelen alabia kontadoz pelukeixan. Baina, alanta, gure Maialen engelako atila hori. Bai? Zuen alabia engelako batzan? Nei esan doztai, goikobetako pispiretia zala Eliana. Zein, puta hori, zer alanta, jo zuen. Jesus neska, ez da hola jarrekoa. Jota modu barraruan hilia gainera. Iliala? Bat baino gehiago iliala? Baiez, neska, lehengoa goikobentako pispiretian alabia. Bale, hori bai, eta bestia? Ba, beste bat, a ber, zela esan, tako jatu batzukin faten da ba neskatila morena bat. Zein, Maialen? Bai, ba, Maialen horren gelakoa. Ba, beste bi behin agertu dira. Beste bin? Noaina joko gara, gure umia besto seguru binon. Bueno, ya, ze makitia ba? Beitu, horrez izan zan. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde single girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your darling. You're my doll, rock and roll. Feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky. You can touch, you can play. Ai, ama, zanori, zanori! Bai? Pila dau! Ze? Lasaitu eta esa ze pasaien dan. Ila dau, etorri aguro! Nora? Nun zauz? Kalen, 10 zenbaki zan! Ontxe noia, ez mobi gortik. Hemen da, ez da? Bai, etorri. Bale, eskerrik asko, agur. Ai, ai, ai. Ez daki, baina barruko erropak barrutik jartzen dira eta zorraroa da, egotia. Hartuko eta laborategira eroango eta zeo semutu ez da, zer estela. Kamari hartuko eta raskiatzen bat erateko. Zelako raroa. Holako neskat kuleronek jartzea, ez da ize pasaien da, baina, flipaiten hau. Eta kuleroak? Eta sujetadoria? Ez da hau. Zuetako batek hartu da hau? Ez, guk ez! Lehen hartu buenarako. Bai, hartzi bileta. Bueno, ez dakita noia. Bai, jo lehen komunean egin, bale? Ez, kanpora nahi gaur egonetan hau, bale?
Aiema, mesedez, jarrizeko usio detektibeakin. Etorri zeke kale zerrean, mesedez, nire laguna hila dago. Bale, bai, etorri aguro, bale, mesedez, eskerrik asko, agur. Ui, probazun trago hemen. Hau, importantzia, zaleko. Gauza bat, zorutatik aurrera ez duzu ikusi horian, Ordu bat akaldera, hola, Eskerrik asko. Bezez, muztazu zure numerua kontaileko zurekin. 6 lau bi, 2 8, lau hiru zazpi bat. Bale, eskerrik asko. Muten da jau sinala. Hau da estrañuena. Zelaukiko hau neskabatek, gara bat, hola, kuleruaz eta sujetariaz. Nunduz barruko erropak? Bai? Kaita zara? Bai, ni naiz, seguruzu. Naiz duzu detektibia eta zan esateko kontu zibilteko zedabil oinatiko hitzaile bat zure bila. Bai, zea, zeixe zabit? Bai, eta ez mobi etxetik, geratu etxian. Nei ez ibi brometan, Ez, egisa da, geratu etxian, hobeto da. Bueno, bale, kaso ingotzut. Agur. Ala, agur. Puf, anuntzioak. Zer da hau? Aiama? Zer pasa ekin da? Danetan anuntzio igualak dauz. Zer pasa ekin da? Puf, ubera noia. Kaita, hor zauz? Eraia tia! Kaita! Kaita, hor zauz? Kaita, nu zauz? Kaita! Kaita? Ja zinotin ezer, berandu jau naiz. A ver... Oduronen arabera... Goizeko 3:00 Laura kaldera izan, neskia. Abe honek zesatuzkun.
neska hau kalera oian, arratzaldeko 7 kaldera. Honek ez dago logikarik. Ez dakit. A ver. Leheniko neskia urtarria 4 izan. Arratzaldeko 7 kaldera. Bihar neskia 3 kaldera izan, kalian. Martxoa 4, azkenengo neska pinpirina, bere etxian. Ez dakit zer ikusiakon honek, ez dakigu zeinan hiltzaia. Ez dakit, igual urrengo hilketia pirila 4 izan alda. Zenba berakiten da? Ez da gizu izango. Gaur apirila 4 da. Orduan, ez da logikarik. Zer pasauko da? Eta hau? Baten dago hor? Zer da horren? One way or another, I'm gonna find you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna see you. I wanna meet you, meet you, meet you, meet you. One day, maybe next week, I'm gonna meet you. I'm gonna meet you, I'll meet you. I will drive past your house, and if the lights are all down, I'll see who's around. One way or another, I'm gonna find you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win you. I'll get you, I'll get you. One way or another, I'm gonna see you. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you. One day, maybe next week, I'm gonna meet you. I'll meet you.